Eria jabo machoge burabu meya kaunti ya Kisii boni gobaganirio morai bwensemeyo gosoma bunge bwensemeyo badia barango kone kibuna ngwa kale sikoma ngarangete finance bill ne gwa kwandi tukolia era soko nyara kumurekerenganeyo na gote yabuna tebwati bokonye gochia sabale gati ya menye kurwa sensemeli yaliyo bonyi na boigona magena ni gobate birebu na magana tiabara ikoro gusiko tugoterare finance bill no tokumanyigwa na Sam Mijenda. Ime yariyo bonyo magena ase ebunge yabo machoge borabu abamenyi basanga ebirengereri byabo iguru y'omuswada bw'ikibesa oikigwa bungerero Marieta Felix Abuga umwana boda boda kurwa magena liyo bonyo mupunga na akoro badia barongo muntu muya kabisa muntu le nekini kiya bono yari stogete finance biringo somwere ngo stogete mona sengenje muna bono kurmara batira agero murujira ko ngagateri aka na sinyirukolia finance biriendo jenga kegweta nojenga na bakungu baite toraje to batome bano chisobo sengenje finance biriene mpe mono samari tanguru kupita osekongaki ruase dio bonye stage anje na ndeno mustuko monene igoro ye finance birie mari tanguru kutomeni kibebo mwana boda boda lio bonyo njenga teba abagambe ba minto tu achorete batokore meremo ebinto binde mbire baikire bono batagete kobetereria gokora tutanyare gwanjirana kuna intu abakusi twabeire toko stoka mono sana ase finance bill yabeire na ikwetiwa nore paje dia sometone ya tusukosete lakini this finance bill ndonye target ukwana na Ndizi TV abamenyi abuni go basaba abarai kurugusi anene muno omubunge bwensemeyo obadio abarongo gutukuterare omuswado yu ngo saba ababunge baito mono sana yo minto person abadia barong akiarengerie gendekio to amachoreta chiko to egerera mono tiatu egerere egendekinge eta kegweta igoto tindekire igongo saba mupunga ono korongo badia na akirete kura no baremu aka ne finance bill nigo be murunganiria obugima bwa kungire kubwatikana no gukina kwiriguririe binto na kunachwa ebango yekerengo keiguru wetera asa baketutabwatia baba ututabwati kende gions tukonyanyas mono sana kulingana ne finance bill na understand muje utumira muna intuto koligia tugwasoga ro ni chipepigoro turega embure utoita chipare je chimbe abana bona barezi ko twanya kubaka na visi yo bugima bwa kongire baka bono iga nane twegwire yende utakete gwetiwa bono no chimuna abatakete gutotinde katore moyo nigo basaba omujumbe barongo kubarwanirira iriyo banyore amagenderero ase ensemeyo benabwate ko ndaso muchumbe umachoge bora bwo badia barongo tuagochorete tuigerere tigakobera isiko mono inchukua n'abantu baho chipase linchiacha bane bagete konyora chionzi abantu banyore chiparo motoroseri tokora magendero toche mwe mpyo minto gaiga bumachoge bora bu constituency owadia barongo no roche magena lio bonyo stage we have a lot of problem again tege tanga ni tubwate lights yo kwa bega tijikabenus njiga trio bonyo lokora where there is a business ye koran koruma bipaka yansa ine otore musunte ime kurinde nigo basaba abarai kurugusi kubwatirana iri konekia amagendero ko inkiranigware ase orogongo ruwagusi abaraya baito kyorete champ monso Kisii county yenge mananyamira ni omugwenete gocha hamo as MP makwanire ugeri muri abagusi antu mwato konya kuja gusiga ebinte binge byabere bikwenda ki ata counties into Nyamira na Kisii county ntonya kora bintu bigocho obuya lakini ninu mugandeta konya gupus ebinte binge na kipana finance bill cyale desa maroto problem MPs otobachorete muimirane mu abantu bamino ngakibare abana inchi baino ngakibare abo n'abamenyi ba ryo bonyo ime ya magena bagukwanira igoro ye finance bill eye kigwa ase ebunge kuri portal ya Egetaseni Ndizi TV nchenkoro kwa Sam Mijenda.